mejuah-juah man kerina perpulungen i bas Tuhan i ja pe kam ringan. Salam damai sejahtera i bas Dibata nari, si tetap sialoken i bas kegeluhenta, erbahanca lit denga semangatta untuk tetap membenahi diri kita, ikut kita muat bagin i bas ngikuti perpulungen jabu-jabuta, si pesikap ka dirita guna ikut merenungken Kata Dibata. Kekelengen kami kerina, ersikap tentu perlu kal. E maka saling melengkapi kita lako banci Kata Dibata enda sialoken ras siaplikasiken i bas kegeluhenta, gelah lit gunana nambahi semangatta guna nggeluh i bas kebujuren bagi si iarapken Dibata man banta, tambah kepentarenta i bas kepentaren si ibereken Dibata man bandu ras man bangku. Kekelengen kami, i bas kita merenungkan firman Tuhan yang menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta enda, mari ersada ukur kita, ersada kita i bas pertotonta. Bapa si ni Surga, enda kami kerina anak-anakNdu. Ersikap kami, Tuhan, guna merenungkan kebenaran firman Tuhan. Ajar kami memahami, bereken gegeh man kami i bas nggeluh erpengangkan kerna kataNdu e. I bas Kristus kami erpengendes. Amin. Perpulungen kekelengen kami, mari sioge Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, erpalasken Kitab 2 Samuel pasal 12 ayat 1 seh ku bas ayat 15. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Isuruh Dibata Nabi Natan ndahi Daud. Lawes Natan ndahisa janah nina, "Lit dua kalak dilaki tading i bas sada kuta, sekalak bayak, sekalak nari musil. Kalak bayak ndai melala lembu ras biri-birina, sedangken kalak musil ndai lit sada ngenca anak biri-birina si itukurna. Ipiarana biri-biri e, ipebelin-belinna ras anakna i rumahna. Iberena man alu nakanna jine, ipelepasna minem tare cangkirna iangkipna i bas ampunna. Anak biri-biri e enggo bali ibanna ras anakna si diberu. I bas sada wari lit temue kalak bayak ndai, kalak bayak e la atena sada pe asuh-asuhenna ipotong man bengkauna temue e. E maka itangkapna anak biri-biri kalak musil ndai, jenari igulena man bengkau temuena e. Megi si e seh kal rawana Daud man kalak bayak e maka nina, 'Ersumpah aku i bas gelar Tuhan si nggeluh maka kalak si ngelakoken si e patut mate. Erkiteken perbahanenna e, arus igalarina mulihken empat kali lipat asa si enggo ibuatna.'" Kam kap e nina Natan man Daud, janah enda me kai si ikataken Tuhan Dibata Israel, 'Kubahan kam jadi raja Israel, Kupulahi kam i bas Saul nari. Enggo Kubereken man bandu kerajanna ras kerina ndeharana. Kubahan kam jadi raja Israel ras Juda. Adi e pe langa bias, Kubereken denga nge man bandu dua kali nari asa si e. Engkai maka la kam ngergaken perentahKu? Enggo ibuatndu Uria i bas peperangen. Ipelepasndu ia ibunuh bangsa Amon, jenari ibuatndu ka ndeharana. Erkiteken si e, i bas tiap tingkat kesusurenndu tetap lit piga-piga kalak si mate ibunuh sebab ihinandu Aku janah enggo ibuatndu ndehara Uria. Ersumpah Aku maka Kubahan kesusahen man bandu si rehna i bas keluargandu nari. I lebe-lebe matandu Kubuat ndeharandu jenari Kubereken man dilaki si deban, janah ersada kula ia ras ndeharandu e sanga ciger wari e. Kam erdosa erbuni-buni, tapi Kubahan me enda jadi bas siang wari, gelah kerina kalak Israel ngidahsa." "Enggo aku erdosa man Tuhan," nina Daud. Nina Natan jabapsa, "Tuhan enggo ngalemi kam, la kam mate. Tapi erkiteken arah perbahanenndu enggo kam megombang man Tuhan, mate me anakndu si mbaru tubuh e." Kenca bage mulih Natan ku rumahna. Cibarenda me kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu perdana tahun 2025 enda. Janah tema si ipeseh man banta kekelengen kami kerina e me kap nehken Perkataan Tuhan. Syalom ras mejuah-juah kekelengen kami. Meriah ukurta, malem ateta. Enggo ka kita banci ngikuti perpulungen jabu-jabu perdana untuk tahun 2025. Tanpa terasa pelaksanaan Pekan Penatalayanen GBKP enda enggo ka banci terlaksanaken i bas inganta kerina. Pencanangen sasaran pelayanan tahun 2025 GBKP enda pe enggo ka dung silaksanaken, e me kap dewasa menerima perbedaan. I bas kita ndalani kegeluhenta pe, tentuna i bas bahan PJJ-ta enda, satu hal yang diingatkan kepada kita adalah ada kalanya kita lupa terhadap perbuatan kita yang tidak berkenan di mata Tuhan. Lit saatna bujur ka kal siakap banta. Tapi i bas e kerinana, tentuna lit kekurangenta, lit kesalahenta. Tuhan memberikan kesempatan pertobatan kepada kita. Tuhan memberikan pengakuan atas dosa-dosa kita. Alu cara kai Dibata mpersingeti kita gelah kita bertobat? Caranya Tuhan selalu yang terbaik untuk menggiring kita menjadi lebih baik i bas kegeluhen enda. Kita belajar kembali dari pengalaman Daud. Daud i bas ndalani kerina kegeluhenna, kekelengen kami. Sehebat apapun dia, tentu lit kesalahenna si mbelin i adep-adepen Tuhan. Kesalahen si mbelin e, la ate Dibata Daud terlarut-larut menyimpan kesalahan tanpa ada pertobatan di dalam dirinya. E maka cara Tuhan untuk memberikan teguran kepada Daud, salah sada ipakeken Dibata e me kap Natan. Natan isuruh Dibata lako banci mpersingeti Daud, gelah i bas kai si ilakokenna perlu pertanggungjawaban di hadapan Tuhan. E makana siidah Natan selaku nabi yang Tuhan utus untuk hadir dalam kehidupan Daud, sangat memiliki hikmat si rehna i bas Dibata nari guna nehken persinget man kesalahen Daud. Arah gambaren ntah pe arah analogi cerita si iberekenna man Daud, seh maka tergar-gari kai si lit i bas kegeluhen Daud. Sangat pintar sekali Natan. Dengan hikmat si ibereken Dibata, dia bisa mereken terapi man Daud, seh maka terapina enda membongkar siapa diri Daud yang sebenarnya. Dari kai si ibereken Natan enda, mereken sada kesempaten man Daud untuk bisa dipulihkan dan diperbaiki hidupnya. E maka jawaben Daud erpalasken perikopta enda, ia sendiri pe tidak setuju dengan perumpamaan si ibereken Natan enda arah gambaren kalak bayak si kejam ndai. Ketika dia marah dan murka terhadap perilaku orang jahat tersebut, dan dia memberikan sanksi terhadap perbuatan orang jahat tersebut, seh makana ibereken kesadaran dengan keberanian tentang keadilan dan kebenaran arah perkataan Nabi Natan man Daud, e me kap ikatakenna. I bas ayat 7, "Kam kap e." Nina Natan man Daud, "Janah enda me kai si ikataken Tuhan Dibata Israel man bandu. Kam enggo ibahan Dibata jadi raja, enggo ipilihNa guna nerusken kepemimpinan Saul. Ibereken Dibata kai si iperlukenndu, termasuk kerina si lit i bas daerah Juda, termasuk ndeharandu pe. Kerina ilipatgandaken Dibata iberekenNa man bandu. Tapi kam la ngergaken perentah Tuhan. Ibuatndu ndehara Uria jadi ndeharandu. Artina tidak pernah kam merasa puas terhadap pemberian Tuhan di dalam hidupndu." Enda pernyataan Natan. I bas pernyataan enda me siidah kai respon Daud i jenda. I bas ayat 13, dari kebenaran dan hikmat yang diberikan oleh Natan kepada Daud, Daud ayat 13, "Enggo aku erdosa, Tuhan." Ada pengakuan. Teridah pengakuan enda tanpa ada pembelaan diri, tapi penyerahan secara totalitas man Dibata, kai si ilakokenna e ngaku ia man Tuhan. Tapi pertanggungjawaben semua perbuatan manusia yang tidak berkenan di mata Tuhan, ada pertanggungjawaban yang harus kita lakukan. Ialoi Natan kai si ikataken Daud ndai, Dibata enggo ngalemi kam. Tapi tandana Dibata e adil nandangi kerina keputusenNa. Kai si lakokenndu, pertanggungjawaban itu tetap akan kam terima dan lakukan, tapi pengampunan si enggo ibereken Dibata man bandu, la kam sahun mate erkiteken dosandu, tapi ibereken kesempatan untuk memperbaiki diri menjadi lebih baik di hadapan Tuhan. Perikop enda menawarken man banta keleng ate kami i bas Tuhan. I bas kita nehken perkataan Tuhan, ini bukan hal yang gampang. Menegur orang yang bersalah butuh keberanian. Menegur kesalahan kalak harus berani menerima konsekuensi kebenaran yang kita sampaikan itu. Sebab nehken kebenaran e, apalagi kata Tuhan e, melala kal enda la teraloken kalak. Melala dampak yang kita terima ketika kita berani nehken perkataan Dibata. Melala nge enda imbangta, sebab kita nggeluh i bas doni si la nandai Dibata enda, si peseh kata Dibata, tidak segampang mengucapkannya orang bisa menerima perkataan Tuhan e. Tapi i bas bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, mari kita kerina sebagai perpulungen, ada momen yang tersendiri yang boleh kita sampaikan di dalam hidup kita, bahwa kita menolak bersekongkol dengan kejahatan. Tapi i ja pe ras uga pe situasinta, paling tidak secara pribadi, kita tidak mau ikut terkontaminasi hidupta oleh kinilapayon nggeluh i bas doni enda. Adi lit si la payo, jangan mau kita terlibat untuk ikut melakukan si la payo. Tapi fungsi gereja, fungsita selaku kalak si erkiniteken, kita tetap harus bisa menunjukkan terang yang sejati i bas perkataan ras kegeluhenta guna nerangi doni enda. Jadi guna si e, i bas kita nehken pendahin enda, harus sipindo gegeh man Tuhan, berdoa berserah kepada Tuhan, gelah kita memiliki kerinduan di dalam diri kita, di dalam perjalanan pelayanan gereja i bas GBKP enda, gelah kita pang kerina engkawal kebenaran ras keadilen e menjadi identitas gereja yang seutuhnya. Jadi enda persinget man banta, enda sada perayaken kalak si enggo dewasa kinitekenna, dia berani melakukan satu keputusan yang benar di hadapan Tuhan. Bagi contoh si enggo ibereken Natan mpersingeti kata Dibata nandangi kesalahen ras kelepaken Daud. E maka i bas kita ngikuti PJJ-nta lit dua si menjadi diskusinta. Ogeken kami si pemena, turiken kai kelebihen Nabi Natan ras Raja Daud. Kelebihen Nabi Natan kita melihat berdasarkan perikop kita adalah ia pang nuriken kebenaran ras keadilen e kempak kalak si perlu ipekena kegeluhenna, keberanian, dan memiliki tanggung jawab i bas kai si enggo isuruh Dibata man bana. E penting kal, enda perlu kita apresiasi di dalam kelebihan Natan. Melala nge kita meteh kebenaran, tapi kita tidak memiliki keberanian. Tapi kepatuhen Natan guna ndalanken persuruhen Dibata, ini satu kelebihan yang perlu kita contoh di dalam hidup kita. Bage ka pe kai ka kelebihen Raja Daud? Amin pe Raja Daud lit kesalahenna si mbelin i adep-adepen Tuhan. Seburuk-buruknya manusia, dia memiliki kelebihan dan kebaikan di dalam dirinya. Kelebihen Daud erpalasken perikopta enda e me kap, kenca ia ipersingeti, la ia berusaha membela diri dalam kesalahannya. Tapi Daud langsung memberikan dan merespon dengan mengaku salah ke hadapan Tuhan, ras bertanggung jawab menerima konsekuensi kesalahan yang dia perbuat di hadapan Tuhan. Janah penungkunen si peduaken i bas diskusita e me kap, daftarkenlah contoh-contoh sora kenabian si pernah sioge, umpamana i bas surat kabar, Google, ntah pe si idah langsung, bage pe i bas televisi. Kenca bage, data ntah banci silakoken i bas inganta tading. Dikune lit si banci silakoken, minter siaturken segelah ilakoken. Kekelengen kami i bas Tuhan. Nggeluh i bas doni enda melala kal si man pekenan. I bas kita erdiate, i bas kita peka terhadap apa yang terjadi. Kai pendilo Dibata man banta? Bagi Natan ibereken Tuhan sada tugas guna mpersingeti kesalahen Daud. Bage pe i bas kegeluhenta, Tuhan memiliki rencana lako banci arah kehadirenta si turiken kebenaren, keadilen, termasuk mpersingeti kalak si ersalah. I bas dahin e tentu membutuhkan keberanian. Keberaninta enda labo arah gegehta si pakeken, tapi gegeh Dibata jadi gegehta guna nuriken kesalahen kalak. Ula enda ukurta si baba, tapi kebenaren e perlu enda ipeseh man bana arah tegoren dengan cara yang benar, ntah pe cara si payo, gelah ula ceda pertemanen, ntah pe perkade-kaden, tapi kalak si ersalah, ietehna ia salah. Bagem kepeken kita mindo gegeh man Tuhan, gelah i bas kita encibalken dirita, peran sertata i bas keaktipenta lako banci ndahiken dahin e, rikutken pendilo Tuhan ras ngikutken Tuhan. Enda me kerina sada kerinduan banci sidalanken i bas kegeluhenta. Berita si ieteh kita bage pe si banci silakoken, jangan pernah menutup diri dan menutup mata dan telinga terhadap kai situasi si jadi. Gereja si ipake Tuhan lako banci encibalken dirina, mpekena si salah gelah benar, enda me salah sada tanggung jawab si banci silakoken. Bagenda me kata Dibata si banci ipeseh kami, Dibata si masu-masu kita kerina ras si ngkuhi menyempurnaken i bas kita ngorati kata Dibata si menjadi bahan PJJ-nta enda. I bas Kristus keleng atena jadi ulu gegeh man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kesempaten enda enggo ipakeken kami, ajari kami makeken ras ndalankenca i bas geluh kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.